Hujan. Malam ini sepi amat ya. Orang-orang pada ngapel, pada ngancong. Tunggangan sudah siap tuh, buset, udah kayak tanduk kebo. Cakep banget dari pagi, sampai sore, sampai malam, sampai ketemu malam, gua lapin mulu. Hei, kapan ini kita dapat boncengan? Pardon, aduh, lupa. Bang, udah gua ganti baru, udah gua tiga kali ganti. Ini roman-romannya cuaca. Redup banget ini. Baru mau keluar. Jagur, baru mau keluar kita ya. Dan lawan. Udah mewek lagi aja langitnya. Hah. Malam. Malam. Bioskop. Ame boy nonton saja. Oh. Tahu kehabisan la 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 la. Dan terpaksa aneh beli ame cacutan. Asyik delek-delek karena kagak punya demenan. Kelabu baik. Ah, ganteng banget mah. Ntar nungguin hujan nih, berhenti kali. Kita caur ya. Assalamualaikum, Bang Cobek. Waalaikumsalam. Anak apa nih? Ada di lap-lap baik nih sepeda. Ya makin ganteng kayak punya ya enggak? Kinclong. Tes dulu lah. Widih. Gimana? Kinclong. Wow, bersih dong. Bukan main. Siapa dulu yang ngelapin? Ini udah siap ngancong ini. Yo, Wes. Tapi sayang kali nih, kayaknya langitnya memble. Nah, Nah. langitnya memble aja. Ya kok dari tadi kita mau ngapel juga bingung ini bang. Ngomong-ngomong orang kegerimisan di jalanan. Lah, koyo. Ya, lah di sana mau hujan gede bang, sini doang gerimis. Mendingan ya, ada Iya. mendingan ya. Udah nyok ah kita ngancong. Ayo. Tapi ngomong-ngomong nih bang, ada yang belum siap kita. Apa? Nah, duitnya bang. Di, lihat main ngancong minta sama gua. Iya gimana lagi? Kere banget ini bang. Di, lu yang pengen ngancong sama demenan lu. Jadi jajanin demenan lu. Iya bang. Minjem sama gua. Iya. Minjem dulu ntar gajian ganti. Gitu bang. Buset. Nah, bener-bener lu bang. Ada nggak? Minjem berapa? Seadanya dah. Banyak. Gua mau Nah. tenang sama gua mah. Ini nih, gue demen nih. Ada? Ada. Udah cepet mana cepet. Cuman jangan lupa Apa bang? kalau gajian jangan sampai lewat ya. Iya, sip. Ah, jos. Lama banget. Dulu gua. Nah, nih. Bakal beli martabak sama anu, Apa ini? sama sate. Sate anu, sate apa namanya? Ya elah, elah. Lah, lah. Dapat dulu. 2.000 bang. Dapat. 2.000 bang. Dapat. Masya Allah bang. Dapat. Dapat karena mah serba murah. Ya udah dah, orang apa-apa. Iya, ada serba. Buat kue pancong bang. Jangan lupa kalau gajian. Iya. Harus cuma lewat doang lagi di mari. Iya, siap. Terima kasih bang ya. Ini najis. Iya. Bang, Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Bakal ngantong minjem sama gua lu. Yang beneran lah. Deh. Malu-maluin gua ya. Pacar aneh ketakutan. Buat anak muda zaman sekarang nih, yang lagi demen-demennya, sedang-sedangnya, Asik-asiknya berpacaran, jangan kayak zona itu. Mancong aja, minta duit sama gua. 2.000 lagi. Hah, bagaimana kata orang tuanya ntar? Anak-anak, begawe dulu, jangan mikirin pacaran dah, apalagi kawin. Jangan kayak si Ona itu, kagak pantas ditiru. Hah? Huh.